K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa'eb' li kutan naq kiwank chi reyil laj Herodes aran Judea, kiwank jun aj tij, aj Sakarías xk'ab'a', xkomoneb' laj Abías, sumsu rik'in jun li ixq yo'lajenaq sa' xyanqeb' li xrab'in laj Aharón, x'Isabel xk'ab'a'. Tiikeb' xch'ool chi kab'ichaleb' chiru li Yos, ut maak'a' xq'usb'aleb' sa' chixjunil li xchaq'rab' ut xtaqlahom li Qaawa'. Maak'a'eb' ralal xk'ajol, xb'aan naq lix Isabel ink'a' na'alank chaq ut ak tiixeb' aj chik chi xkab'ichaleb'. Sa' jun li kutan naq yo chaq laj Sakarías chi mayejak chiru li Yos sa' li xamaan neke'k'anjelak wi' li rech aj tijeb', jo' chanru naxye li xtaqlankileb', a'an kitz'aq ok sa' rochoch li Yos re xk'atb'al li pom. Chixjunileb' li k'iila tenamit wankeb' chi tijok chirix kab'l sa' xhoonalil xk'atb'al li pom. Toja' naq kixk'ut rib' li x'ánjel li Qaawa' chiru, xaqxo chi xk'atq x'artalil li pom sa' xnim. Naq kiril a'an laj Sakarías, kisach xch'ool ut k'ajo' naq kixuwak. Ab'an li ánjel kixye re: Sakarías, matxiwak, xb'aan naq x'ab'iik laatij. Lix Isabel laawixaqil taarala jun aak'uula'al, ut Jwan taak'e cho'q xk'ab'a'. A'anaq xnimal xsahil aach'ool, ut naab'aleb' te'saho'q sa' xch'ool rik'in li xyo'lajik, xb'aan naq nimaq xwankil rub'el roq rub'el ruq' li Qaawa'. Ink'a' taa'uk'uq b'iin chi moko yalaq k'a' chi a'il nakaltesink. Nujenaqaq chi Santil Musiq'ej chalen sa' xsiyajik rik'in li xna'. Ut naab'aleb' li ralal xk'ajol laj Israel tixsutq'isiheb' chaq rik'in li Qaawa' li xYoseb'. A'an taaxik chi uub'ej chiru li Qaawa' rik'in li xmusiq' ut li xwankil laj Elías, re xsutq'isinkil chaq li xch'ooleb' li na'b'ej yuwa'b'ej rik'ineb' li ralal xk'ajol ut re xk'amb'aleb' li q'etq'et sa' li xchaab'il na'leb' li tiikeb' xch'ool. Chi jo'kan tixkawresi jun tenamit yo'oon wanq cho'q re li Qaawa'. Kixye laj Sakarías re li ánjel: K'aru tinnaw wi' a'in? Xb'aan naq ak xintix ut xikenaq xcha'b' li wixaqil. Kichaq'ok li ánjel ut kixye re: Laa'in laj Gabriel li wankin chiru li Yos. Xinxtaqla chaq chawaatinankil ut chi xyeeb'al aawe li chaab'il esilal a'in. Anaqwan mem chik tatkanaaq ut ink'a' tatruuq chi aatinak toj sa' chik li kutan taak'ulmanq wi' a'in. Xb'aan naq ink'a' xapaab' li waatin, li relik chi yaal naq taatz'aqloq ru sa' xq'ehil. Eb' li tenamit yookeb' royb'eninkil laj Sakarías chi sachsookeb' xch'ool, xb'aan naq yo chaq chi b'ayk sa' rochoch li Yos. Naq ki'elk chaq, ink'a' chik naruhank chi raatinankileb', ut aran ke'xtaw ru naq ak x'ilok chaq moy u sa' rochoch li Yos. Yal ruq' aj chik naxk'ut chiruheb', xb'aan naq mem kikanaak. Naq kiraqe'k li xk'anjel laj Sakarías, kiq'ajk sa' rochoch. Chirix chik eb' li kutan a'an, lix Isabel li rixaqil kikanaak sa' yu'am, ut chiru oob' po ink'a' ki'elk sa' rochoch. Yo chi xyeeb'al: A'in xb'aanu wi' li Qaawa', anaqwan raj risinkil linxutaan chiruheb' li tenamit. Raatin li Qaawa'. Li San Juan kixye chaq junxil, Chetikob'res ruchb'een li Qaawa'. Li naraj naxye qe laa'o, yot' qach'oolej ut jalb'ak'a'uxl. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tinam sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' resilal li kolb'a-ib' chiruheb' tenamit. Toj maji' xk'anjel li Jesus sa' ruchich'och' arin sa' qayanq. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Jo'kan b'i' naq xk'ol li San Juan, naq kub'sihom ha' sa' li chaqich'och'. Ut yo chaq chixch'olob'ankil naq che'paab'anq chiru li Qaawa'. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Ubiatin kechan laj Juan, jo' reetalil li yotb'ach'oolej. Chi jo'kan li ani te'paab'anq, te'laj sachmanq kuymaq lix maakeb'. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Ab'anan chalen jun chik wix li q'axal nim xwankil ut chiwu. Ut a'an tixkub'si eeha' li Musiq'ej taanaq li sa' eeb'een. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' hilank sa' qach'ool.